nuga best ni nyagetari gotoka somo chobo songo ebwato obokoreri bwayo buya kigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nuga best etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mu gusiasa atambe twaberire gaiga segeke getambe korwa mwaka 2018 mogusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari yanu ga besti elinde mokonje munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kili bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Tongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo asamange nabuko bakirisimi gwetrasi chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia. Waire biandonsi asoligere television yao ya Getembe Television igongo kwarigania asomoro beri naende yonde chinga kimne chinde tariki 15 na ibere chia butokire gositeke 15 na ibere chimotinyo iga okabere do kwarigania asomoro berio oito obene urwa senye gitari ya Nuga Best to koletera abanyagitari kare tukolia Jumatatu na bego tukoliriya ria Alhamisi ochagara chinsa 10 na ibere goika NCM ya Maragoba daktari Trufena no alega iga itukeria lero naende onye nilitanga nikengima kwanya lyo konyora libagali yo konyara kuri television yao igotoko kwa karibu sana elinde obwatera namo na intukurbona iga tonyoro bosemia ogosomigwa nabo igwo okwegerigwa no bobwenia bwabene korwa asenya gitari ya Nuga Best. Daktari Trufena karibu sana kwani murigeri nabo igono motegereri yo tegerete 102.7 ready ya Getembe. Moralia ya mona seli baga asa Marieta Trufena busiboli umunyagitari kurwa Nuga Best. Abaligereria n'abategereri ba Getembe TV and radio asimaroba yabono nabaliganirie tochiko batogosemania igoro y'obugweni bwaito karibu. Asante. Muna kwa ibure nigakoro kwa munyagitari Trufena busiboli taliri tukolitangane twa beire to kumwarigania ase television yeito nabo ase radio yeito ya Getembe 102.7 nese television yeito ya Getembe Television. Litukeliga ria rero nainde butambe nigo tugukomanyinga yake twaletera abanyagitari n'abayigo nigo bagotosomya na gotosemya unyore Nuga Best nigo toka selirongo lia kabere lia magacha korokunga Ouru Towers lirongo lia kabere second floor somo obweke nyamuriro aiga stokora reri nigere first floor onye gutagete ko tabyo muntu bya aike Nuga Best niko motem ache mpaka Kenya Women asebengia Kenya Women yere alafu atire lirongo lia kabere alia no akonyara konyora enyagitari ya Nuga Best tutakachiko manya litukelia ronga nkyo manyagitari Trufena possibly atuariganire onde ko namba yesimi yeito ya Getembe SMS yoko gotumeka egwetera 0726447367 mirolere 0726447367 einere namba ogotumeka gotuma ujumbe nyinge nande ine namba yeito ye television kirengaki akorende tiyanko manyego namba chia abanyagitari gosenya gitari ya Nuga Best nigere 070026
518 onye itukundi no spi utegete kuba kwanira kose kuboria maboria no spi ragani kubori na kose kugania ubumanyi bonde bwa spi igoro ya Nuga Best wakenambe bonega no nyaka bonega omo director rero kwenye bwata usaba koreri ba oyo mabo bakoreri ba Nuga Best nayo kwenye bwata 0700260518 namba ya kabere nigere 0784955717 ngirolele 0784955717 omunyagitari Trufena Bosibori kina tiriske ligari ale ronga inki kwe aliganiri kotoretera gosinki kwe aliganiri gukwanera motegereri oyo tegererete nabo igo murigereti oge tembe television na kwa aliganiri ase maroba ya lero ngochikoba tuli togosomania igoro y'umuchando omonene sana oyobeire etatiso asa abantu abange mpaka basinyirwe yakorera egasi yabo yakera rituko mpaka bairanire maega bono obutaka bwabo bwatire umuchando bw'esukari tokoroka diabetes oyo no muchando osumbuye tekegori gionsi korwa abantu abanene oika ekegori egeke abantu basungukire ali nali koriyo obugweni tibaranyora lakini asimaroba yabono ntosemanie ngakimura chikuba moko shugulikira umuchando y'ubwesukari oyobere tatise nene asa abantu baito asomo beroito nkonyorore ekimonkera ororoge koro kwe bangris oro ima ono ro imoro ororo diri na mangana yesukari kwama konyoranga oro imoro bono rwa ngoikarure rwarara rwarosa ekera rwararire rwasinyuko rusi bono insulin yerengana ni sukari asomubere ekera togote umuchando bw'esukari nekera okonyora bono omuntu asa amanyingaye abwate esukari eyere nyinge amanyingaye abogoreti esukari enyinge ase ngenjoro imaru wae wasinyirwa gukora egasi rora engana ni esukari asomubere kwanyora bono omuntu amanyingaye ni gabogoreti esukari eyere nyinge otarachikoge gose otarachikotoeresa buya mono wasubuime igoro ya oborwairo bw'esukari andako motegereri naro so morigeri naro ro yabere his or a first time konyara korigereria television yeito wasabatera radio yeito ya Getembe FM baigure igoro ya Nuga Best ine asorio mogeni koigua na konyora bari yesiri tangani kengima torataka kuboriga Nuga Best ninki akwa manufaa yo motegereri nabo igo morigereri tikoritangani karibu Nuga Best ene nyagetali kurwa South Korea ya chageto mwaka bwechiri bubere na ibere sababu enene yagerete obugweni bugogachaka nekera marwaire tokuruka nga chronic diseases asoete gwateka asenseli ya South Korea bagatema koya gweni n'ichinjire cia kawaida bakanyora nga marwaire atari kugwena ikigwe mamu mwabo monyagetali omanene okurukucho change mamu mwabo arengo murero burero kwa arthritis agatema kumugwenia chinjira cia kawaida dabwena lakini agachaga korobutuki n'abanyagetali bande bakabeka namo bagakorobutuki bwire wali koruku nano diamond tomenia mwili wali enguru sana agatumeka kagwena mamu mwabo karoserie machine agatumika kagwena ni mamu mwabo mamu mwabo kagwena bona akamotaiba no rosi machine chinyinge Nuga Best obono bugwenia bugutumika chi machine niliona no diamond tomenium asoko gwenia amarwaire alia makongu abantu babekire inse ya mariogo kwa igure omwanchu murigereria marwaire alia amakamake akobera somobero abereka ekenge mono togo tobaso mono bwekero songo nga chronic diseases nabakonyara kubwenigwa ko kuikora amanyanga process ki otakeire okobwatia alafu naende omanyenga monto ki oregene elinda gokonye amarwaire ayega ambaibere onyora karaborero bwa kubwatia burune bwasipi enteketangani goikabwirania magendera o maega bintu byawo ikabitenene enyekendi ya skwara gukora none school fees to kunyara gwakana nabo kunyara no mugondo to gochia iminete nga you have to do something kinyara gokonya asogma abuao
Etukoria mna naba ikire na chika ko bateria ntore na umunyagitari Trufena Bosibori ko rwase nyagitari ya Nuga Best gutoka iga somochi obosongo. Otako bakere simi niko bagutoka iga eserirongo likoro kweli yakabere Uhuru Towers. Bantu bande mbale bago chiba Uhuru chire chinyingi lakini toko kwanda Uhuru Towers. Uhuru Towers nigere angene evengi ya Kenya Women yerense ground floor oche first floor niketembe FM nego toka first floor ogenda second floor kwa makonyora Nuga Best no bagotoka namba ibere onye gotaka tokomanya Nuga Best ngakwa ikire Nuga Best nakyo koro manye chibicha chiebitanda byabo chimashini chiabo no chichorire asomurango na bokonyara kwerora abieka omanyene nga china chimashini chiri bago bagokwa na kera engaki ine tango turaraira na omanyagitari Bosibori buriro bwesukali muntara ta kubokumanya buriro bwesukali ningi uburere bw'esukali nekero okonyora omuntu ase amanyi ngaye abwate esukali eyere enyinge ase eng'encho okonyora ng'a bono oroima rorire okoreng'ana na esukali rwararire rwaro sire na gwateba ndori konyara korusia insulin ereng'ana na esukali bono kwama konyora ng'a ase amanyi ngaye omonto niga abogoretie esukali eyere enyinge okay kweguro mwancho omorigereri nabo mwancho mategareri ekero obwato borwere bw'esukali nekero esukali ere nyinge asamanyi ngao yonga katukonya kubwata ngora okwigena kwa noga ndata gwe somi na gosoma na ndinyo kubwata mabuli anosipi enamba yesimyo gwaka ya Nuga Best nigere 0700 260 518 0700 260 518 kwese namba yabo yakabere nigere 0784 95 5717 arafu namba ito yagetembega iga okunyara gotoikera gosukuburi ndubone ni hospital omonyagitari Trufena Bosibori no arega iga koiraniri ni goto tumere SMS tumasa kwa kesimi kiagera ntori gotumeka abone na turi kubwata simi to SMS yo kanda anyara gosoma wetera 0726 44 73 67 ngirorere 0726 44 73 67 ine namba ya SMS yo gotutuma gocha studio gaiga nende emna to komanya Nuga Best no bagotoka as nande gaiga kanyanse ngima munanche manyete no manyi buri manyete bonspi na migaiga boka nanda steel building ete yo bagotoka gaiga nyanse ngima ebe ngai no bagotoka gaiga ase omochi oito obosongo ine omanyagitari Bosibori ngwato tebiri buya kabisa igoro ya oborwiro bw'esukali gwato tebiri nga ena kia amanyi konyara bwate sukali ere nyinge nkiga koreta oborero bw'esukali nkoreta bore nebintu ao una bono number 1 yes ororeri tokoroka genetics okay nkonyorole family getenere ase ororeri ororwabo babwata omochando bw'esukali kwanyora ng'a mama na tata oyo omobona ari obwata omochando bw'esukali bakonyora omwana one nabwata omochando bw'esukali kwamanya konyora ng'a mochokoro oria omonto naro okoba oyo omobwata esukali ororeri robwate omochando oyo bw'esukali ororeri naroro runkoreta rore omochando oyo bw'esukali kwanyora bona abantu bachandegete ase family eyo naande teni ibamenyete nyagitari oyo gakoiru mambionde noyo oyo bekwe ward mambiende noyo bono omochando oro monene sana ase family eyo igonyo omochando oyo kora ase family noro nagokoreta omochando bw'esukali egento kende nekero okonyora obwate amarwaire ao unabonekera obwate omochando bw'amanyi ngawa kaigoro tokuruka high blood pressure ekero gwato mochano bwa manyinga gwa kaiguru nkonyora ore bono amanyinga ya bwato buchafu obonge yes bwata chi acid chinyinge abwata bad cholesterol abwata mafuta ya ramange bwama konyora bono uruima rwawo ndori gotwara obokoreri boru buya ase ng'encho amanyinga otari gotara buya bwata chi acid chinyinga bwato buchafu obonge bono roima rwao ndori gukonyora minerals ndori gotwara obokoreri boru buya rwameke roima rwao rwarara ibo mochando gotwara mochando bwa
amanyinga gwaka igoro Yes. na bokonyora gwatwarire omochando bw'esukari Mhm. egento kende ekero gwata chikiro chietanetie Okay. Mhm. kero gwata chikiro chire chinyinge mono chietanetie Mhm. bono egento geichire ase omobere oo bad cholesterol Bad cholesterol. manyinga tari gotara buya emeki yao bono niga etichete kero emeki yao etichete amanyinga tari gofura obuya Yes. oroima rwagochikora rore rogotwara omochando Yes. otwara omochando bwa oborwaire bwa esukari egento kende Yes. lifestyle eng'encheria Tomenyete. abantu bamenyete Okay. kwanyora ng'a abantu mbanchete kuri chindagera gete Yes. chiri chibwata chiacidi chinyinge chiri chibwata amafuta ayara amange Mhm. chindagera siku isi rero tokori chiabekirwe chisumo aina mbalimbali echi chigochikomeki oroima rwao rorare Mhm. eng'encheri toro tokoragera Yes. ng'encheri tomenyete Mhm. yatoretereire twatwarire omochando oyo bwa esukari Okay. ekiara chindagera chiri tokori chibwata chiacidi chinyinge chibwata obochabu obonge Yes. komeki bore oroima rwaito rwachikorara rwasinywa gokora egasi yaye buya kwanyora twanyorire omochando bwa esukari Okay. yes Agure mwancho murigereri na baigo mwancho mategereri ando cia sotegerete kurwa. Lifestyle ne enjere yamo eko chiareta amakongu none chindagera tokoria chia bekiru chemical chinde chinyinge alafu ono kachiko so mobere kwanyaranga mobere ni go develop oburwaire gete butari buya nabo igo oburwaire bwa kwamanya kwa na gitari kwa makonya kwa pimiru kwanyaranga kwa twarire oburwaire bwe esukari. morori komentera Yes. egento kende gekorete omochando bwa esukari ogostuka Oh. omonto nabo aratewu apari eyerembe Okay. nabo konyora omonto akirete iga atewu mogakogosire egose gose atewu omonto noosirire gose omonto atewiwe omwana omino okure gose omonto atewe omwana oo okure bono ekero omonto atewu egento giokondokia omonto nabo akwegosa riria omonto egosire oroimo rokwegosa ekero oroimo rwegosire bono obokoreri bwaye mbori gochikoba bore obuya Yes. obokoreri bwaye bono oroima roro gochikorara ekero oroima rori rwararire Yes. onyore omonto nonye tabwate omochando bwa esukari omonto oyo otwarire omochando bwa esukari kobwatekana atebiwa egento giokondokia igekero omonto atebiwa apari eyerembe astukire Yes. omochando ono nabo okomo bwa esukari nabo okonyora omonto onyorire omochando bwa esukari Mochando bwa esukari. Oh, that's very, very, very interesting. Biamono sana singincho yokogendera kurigereria television yaito ya Getembe Television bali bonse pimo mogenda takonya kurigereria na gotumira ujumbe mnabona na nyorere ujumbe ga tangaro Getembe TV. Oyo nero mwalimu Amos Omori gosire kuri sema cyabo basinyagesa village esure sub county ngagirite tigankwa ni daktari we mwambie nataka namba yake. Nambari yake ni 0700 260 518 kwa ragwaniko na itabiro moraria igomba kuri tubutegera naro kurigerete. Yes. That means nga nane nakwanete ganga tabanya munyagitari nga natubutaga iga the whole day to isoko konyo monto yomo. It's well and good. Igonga nyasaye pakabe nga otorikira ya mara. Namba ya daktari ya Nugabes iende ne 0784 95 57 17 onye gotegete ya akoboko karaka chinambe chiri tangani alafu otebenga ntagete omonyagitari turufe na bosibori. Yes, omonyagitari turufe na bosibori ekara kwa chire ga ase nyagitari yabo ya Nugabes no are ndogatali monyagitari Eric katia monyagitari banda abange ndogato monyagitari Happiness katia monyagitari banda abange na Madam Director Mr Director bonse no barega na monyagitari banda abange baregaria ekara kwa chiro rota udumio na ndege teki yanga nje tegoro ya Nugabes ekibasyo koro monyagitari nchiyo kiweso nyo nga ngenda ngora rubesa geto makoro monyagitari alafu namba ibere egento nganje tenuga best nkogenda uri mambi butambo so gocha mapema ngosomi gure seminar bo sapi you don't pay even a single cent naende nabokocha oktebi bu oeresu omanyago chibono gukora uamuzi lakini namba isa tonando oyose kwa kesabo naki nayo maito ruarite nayo igwete bobe naye mirimo yawe teneine naye oigwete gikono tasige kumigete ono ake nambe yesimi alafu oinyore ngaba mbali komana
mbali gosaraga mbali kobeta sindani ikikira kitora igwanana ikina nabo ngotebe for free because nabo ngocha nabo ngokoroki esebare nabo kocha rona ebieko manyene bwerorere asebare kere machine cyabo kiregaria gochororo keramo igwananire bago popimirwe ne machine ere gopima litanga ni yamayanga nakyo urwarite borere bongana gosebore then ikwama ya kokora ikwama ya gochaka obubweni elyo ndiregaria chintana chire chiko kwa mache ime amachare vuguvugu chiko kungana no Diamond Tomenium ekera guachi nyura matukabera 3 niko konyora kwa beire buya ekengima kusabo kwa bera simiteri kobogoria onya nako nambe ya ase yes ye television intomera SMS Orange SMS yao I promise ntaisoma hewani alafu amenya kitali maito kwa tebiri igoro ya yo buriro bwesukari lakini bono nakingo koramanya ngana rwari bwesukari ki signs ne binto bimanyirerio moralia mbe yamona siri swali eligia uburiro bwesukari ekero umuntu abubwate mbubwate ebimanyiriria wao number 1 okay umuntu yobwate mochando bwesukari igo konyora akonya kunywa mache lioka akonywa mache lioka okonyora rangete ase nginje kere sukari yako benyinga sa manyinga ine okonyora umuntu yobono mubero yo guchiukauka okay ase nginje mubero yo gukauka bono umuntu yakonya kuigwirango akonya kunywa lio akonya kunywa amache lioka akonya kunywa amache okonya umuntu onya kunywa amache lioka no nyembo tukulioka lioka akonya kunywa oina bwate umuchando bw'isukari okay egento kende okonyora bono umuntu uyu asa akirwaga ute okay tari kubwena na begetekera amware ekeregetekia amwarire kereteri oteri nene kereteri oteri nene achikubweni muntu tari kubwena piriote ase nginja amanyinga bona gutara guchia seri oteriri abwate sukari nyinga bato bochafu obonge tabwati mbeongia tabwati minerals chinge chikogera ri oteriri bwene kwanyora bono muntu uyu ekera ri oteri muriete tari kubwena pi okonyora umuntu bwata ri oteri tari kubwena pi umuntu uyu nabwate umuchando w'isukari egento kende okonyora umuntu yarosete tari nguru nonya kwanyora gutara kurunsa Kenya Women Mbake stage muntu utagutara chinguru chimwererete pi ase ngenje karo muntu abwata umuchando uyu bw'isukari immunity yaye usobo nyamasi bwaye bakogenda inse pi kwanyora bono muntu utabwati nguru nonya none chinguru cyogutara umuntu nigara umonyonge ekine kemanyererio nga umuntu nabwate umuchando bw'isukari okay ekemanyereri kende umuntu okonyora konya kwenda achando Oire yoka bona sengincho manyinga ya bwato bochabuku akonya gosibulioka akonya kwenda acha ndogo lioka oyino mochando oyine gento gekworo kinga umuntu nabwate umuchando bw'isukari wake uchira acha ndogo wake uchira nono botuko boima ko bakabaka botuko kero umuntu abwate akoenda acha ndogo lioka oyina abwate umuchando w'isukari okay egento kende amaisaye tari korora buya iga korora chinde ngari ase nginje sukari eye ige guti yasalia emekieri ya maiso liye kogera umuntu orora sukari ekwenda yasamba emekieria ekere emekie ibono yasambirwe umuntu utari korora buya kwanyora ekera guchikurigereri akorora chinde ngari okonyora umuntu uyu ukorora chinde ngari igo komanyanga umuntu nabwate umuchando w'isukari egento kende umuntu ogabwata amagandi amagoko amagoro abwata amagandi ase ngencho obutali bwaye bwamanyinga butali obuya abwata amagandi ebyara by'amagoko byara by'amagoro wina bokumanyanga umuntu nabwate umuchando w'isukari okay wow chitaikaire ngecho mwanjo motegereri cyabo tukindo cyenga cyabo tukiteke 25 na 2 maga chinse 12 cyabone gamara goba
ando cia soligeretie television yao ya Getembe Television na Uganda cio sotegerete radio yao ya Getembe FM 102.7 igotoro no munyagitari turufena bosibori kurwa se nyagitari ya Nuga Best rero igachire gotosomina gotosemia igoro yo buriro bwesukari agototebia nga inki gekoreto buriro bo mechando gekoreto buriro nane na kyora agora umanye nga no rato buriro bwesukari ina bibinte manyiriri binge atomanyiri kemanyiriri kemo konya kogenda aje nke boire kotwarira ngo kireta kwigwe kunywa mache onyororo se togo yanete nandi turi kunya korigereria atambe okorigereria ngo uri mono kurukuru ari ngai gotoraranyare maiso cyari korora chinkongori ngemena tena ekibio na bibi manyiririo katie manyiririo binde ago manyirie nga bikonyara koreta gosebiko bikoreto no burire bwesukari na kumanyekana nga bono kwa rwarire oborweire ebwesukari Nuga Best ni gontoka somochi obosongo Nuga Best ni nyagitari ekobwenia amarwaire ali akoruka chronic diseases munabona obutambe nje gaiga kabago chaga obutambe igoro na abeire ngosoma amangana mange nga gentekenene nga ambotari bwa manyinga weka aba acheneketara masafi mate nonya roche gose rocho rone toko twakakiro ntimbu ekera macharia abuchete abuate gatabwate morembe akonyora kubungie goto akominyoka amachabu lakini amacha tuliete konyana agara masabi geminating obotari bwa manyinga kemna bago toteibo tambi kaboro buya asomobere yo konyana ngano afya yawe ere buyore chinguru kengima nainde ego tugena asomire ngana ki origererio mobero yo na nyoro koro monene mono goetanie kerango getatakeire ngarabu naro na babururi bwesukari konyana bwachakire goswaga abu alafu onyorega kwaretire mechando ase omobero kengima bakire namba yesimi tukeli aro baburi mabori ando site tukobori turi ni site tukobori goso manyibono bose bete komanya bakire Nuga Best bagotoka kaiga somo chibosongo lirongo lya kabere aiga somo chibosongo asama gacha korukunga Ouru Towers 0700 26518 ine namba ntanga ni 0700 260 518 ine namba yabo entanga namba ya kabere 0784 95 57 17 0784 955 717 bakiri namba ri simiri tukirigale haro baburi nabo igo kinyo gotenta komanya mangi goetania abu nabo konyana ko bakire simiri ande kara kwateri gwe ngane tabi yo mine kyagara gusyo tanga bintu mbio ontigera gatigirundi tagasi marero ngano urwarite mambiande nabo ranyoro moirio na era karwarite moirio kanya kabwate muchando gete guseno muchando bwesukari murara to kwandra madam turfena ko tatebiga nabo konyana ko mokonya asenchiriringia lakini bono gatoka endrete nchiringa muneyo tigango torabori munyagitari turfena ine uraombire ndabantu bane barabasiereri osiereri munyagitari turfena osiereri kabisa chi gwato tabiri kisaini chonsi pira kini montasi eli atanga ande inki keko enyuma ntaraenda gwikigeko narubori chinamba chaito chinamba chaito chobogweni Owen witu gotoka samaga Ouru Towers lirongo ni gorire lia kabe Kenya women igere inse ntu ni gotole second floor igoro sure na second floor ni gotoirete asa nene mono abande mbaroro bagocha baika insali bangainu gochia bangainu batagunuga bestie gochia baigwa sasi ni batagunuga bestie yaya nuga bestie ni geirete asamaga cha kabere a onsipi nekoro kwa ikira se nyumba yaito yobogweni bwa Nuga Best aso morangu tocholeta chi machine chi yobogweni gogoso erumu menigere nene asumo gosomigwa chi machine chito no chire no ria nano Diamond Tomeni amulire bono to basa kungainwa omotegererio minto omorigererio minto to basa kungainwa oirwa ngao no inchuba ka second floor onyoro bogweni boikiranete ni namba yaito morato nyore ni igere 07 00 260 518 okay 07 00 260 518 inamba nene igere 07 84 95 57 17 okay 07 84 95 57 17 karibu monyore obogwenia goikerania otarairane liribori lina koboria munyagitari turufena yes. SMS yakire gaiga egia sana nande kurengete
Good evening, Doctor. Yes. I am James Nyariki from Nyamira County, Bosamaro Chache location, Vigege sub-location, Nyabichuki village. Kindly, I'm asking whether you have heat treatment because I have that problem since 2018. Kindly confirm. Yes. Oyibono muna boliri ogingo ikororo seri swali elingo moira eliande. Thank you. Eli chibundiro roro mwaka tokumia. Pana kuwa na wasiwasi mwaka James Nyarikira ne biamono sana asenge nchiyo guturigereria gwetira Getembe television gose gwetira aseredi yao ya Getembe FM. Yes. Ogo siereri oburweiro obwo bwesukari. Otwale ngiri buri elio omonyagitari tufena. Moralimbi ya mona seri swali eliri ya. Oburweiro bwesukari oyo no mochando oretire tatisa sabantu abange. Sure. Onye muntu takugweni omochando oyo. Emechando bono nero emenene. Oh. Number 1. Otabwene ti omochando oyo. Amanche na bago koerera. Ikera bune sukali kogendera konya kobe nyinga asa manyinga ine. Yes. Umubiri bono kogendera kobago gukauka. Kwaendera kumu mubiri. Kwanyoranga nona amache akwereire aso mubiro. Ekero orasiererio omochando oyo bwesukali. Nigo orakoretere emechando emenene. Okay. Na bogo chigokore komenteru amache. Ikiagera okonyora bono omubiro nigo bwomete. Muntu oyo mona arochete aso obugweni bwaito. Chinguru nigo chia mwererete pio. Okay. Tabwati inguru nonye. Akagendera n'obugweni bwaito na botu amukonye takababuya. Lakini akaro gusiereri to gweni omochando oyo. Eyando kende gokonyora. Emeki yao. Yes. Igego salibupi owo muko. Na aseta yo chikogore liso bona ngabono mbeke liso. Ngo abantu kubekerwa liso lie ngondi lakini tinkagereti gose. Tinkagereti ngokonyalire. Ngokonyalire. Yori likaliri ko bero. Ngobono nyato kubwenia omochando oyo bwesukali. Amaisao igago ukora obo muko. Ekiaire sukali eli nigego chiyasamba emeki eli akogera kwarora. Kere meki ibono yasambiru kabisa. Yes. To konyara korora. Na gogosiereri omochando oyo tonyogweni. Ayabono nkoboro muko. Wow. Na seta iyo ogo chikogenda ore eliso buna bono nagorire eliso mbeke eliso ya. Spare te yande. Spare te yande. Nyago gosiereri omochando oyo number 1 ayabono kwabeiro muko emeki yao yasali kabisa. Kwatwalira amagandi to gotwara bakora libondo bwensi obuyaso mubiro. Egento kende. Yes. Chinyigo kidneys. Okay. Nkonyorore chinyigo chiatwalire gasi yere nkomu. Toro chichinyigo gasi okora bono no gosabusia manyinga ito gosabusia manyinga ito ko rusio bochafu. Okay. Bono buna otari ko gweni omochando oyo bwesukali bune sukali akobe nyinga asa manyinga. Manyinga wate sukali enyinga buna gotara uja chinyiga chiko baka gosabusiwa. Chinyigo chigo gotware gasi yere nkomu mono. Onyore nga ebichunchugo bibye chinyigo bigo chunchuga amanyinga ito byatichire asinga injobo chabo bwabairo bonge ekere bichunchuge byatichire bono chinyigo chiao chisinyigo kolegasi okay ochake kogenda dialysis ochigosibigwa asinga chinyigo chiao chiatichire bono ngego sibigwa iwo mochando bwesukali onya toko yogwenia yes ngotwaro gento tokoruka kidney failure chinyigo chiao chisinyugo kolegasi ochake gosibi chinyigo chiao otwaro mochando yoro monene kerenga ki kwaenda kwachi gosibiwa asenge chinyigo chiao wana chigosinyugo kolegasi kirale wow onya toko bweni mochando onya toko nyebweni mochando oyo no mochando okoleta emechande menena asomo biro obwensi egento kende yes enkoro yao ngochiere gosinyugo kolegasi asenge nchoko nyora bono emekieye echiete gochia senkoro una manyinga ko ba machafu mono yes egotije bona manyinga akogenda agosugumana nebirundo byigoro ase mekieli yachi komeki mekieli yachi gosaleka kwanyora nga bono ene enkoro ya twalira bakora libutali obuya none enkoro yanga ya bwaka bono ebirundo byigoro okay asinga ncha manyinga yabogoriti obuchafu obonge akomigererania se mekime kwanyore mekieli yabeire menyerere bono konyoranga enkoro yegotwara asie komunyo kwerwa ni gosa manyinga ya nakore agende
kwanyore nkoro yatwarire gasi enkongu kwanyorire amarwaire anda amang'ao ase ng'encho otagweneti omochando oyo egento kende kwanyora ng'a estroke yagocheire onye tokogwenia omochando bwa esukari ebirengo bono bia amanyinga aho gochigosuma na birase ebirengo bia igoro mono bietaneti nonye n'omoki ochigwateka ekero omoki bwatekire onyore omochando bwa estroke okonyorire ekero kwanyorire omochando bwa estroke bono egasi yao yakera rituko onye kwareke kogenda gose ebiashara biao wachikoni chinyeni chiao wachikoni chinyanya chiao gose naye n'omwarimu gwache gosomia abana gose n'omorari bono munayo omorari ogocha kwararia ekero kwanyorire stroke gose buna omonyagetari bono muna ncheiga omonyagetari ekero kwanyorire stroke egasi yao yari yare gokonyorera eng'eria igegotenena bono obotaka bokobwatwa boro obonene mono ekero ekonyora stroke yao wakire abe gwaka enseme eyemo igo okoboko n'okogoro okoboko okobono ngo ogokora gasi ogoro okobono ngo ogotara igo bono oyo okomeki otige egasi eri yao yakera rituko obere gabu ochake gusabirira ochake gwetana chinyagetari korigia obogwenia bono egasi eri yao yakera rituko kware gokora bwenyorera amapato kere stroke yagwakire gasi eito ogokora igo okobwatwa n'obotaka boro obonene mono nono abanto ba efamili yao bari barenge etegemeo bari kwarenge etegemeo ase bare na baro bagokwama bono emechando emenene ebwate efamili yonsi engima igo onye tokogweni omochando oyo bwa esukari efamili gekonyora oborema boro obonene mono obotaka noo bore enchara noo ere amakong'u noore nona abana mbakonyara kogenda esukuru nigo bakobera isiko onye kwababegete bono esukuru yaime eria yare gosomi buya abana bare gocha goeta bagende nochi university bagende ochimotwa mogima bobo buya kwanyora bono kwabarusiria alisi kwababegete buya ase ng'encho bono ebesa yaborire aya kware koba provide ne school fees teyo igo nyeto kubonye omochando igo koreta obotaka boro obonene mo chideke mirongo ebere mwancho omotegereri deke mirongo ebere naye yamochatigere chiraga ensemo yabono iga maragoba igo tono omonyagitari turufenda bosibori kurwa ase nyagitari ya Nuga Best rero tukirigana nigo tokwanira osago tosemia igoro eboroire bwa esukari gento kiokango sirin keringana ki onye tokunyara gushugulikera borwiro bwa sukari nigo bokorete mechande menene mono gwetani borabwo bonyene ngano abana bawo bakogenda skuru ayobwe ko monyene estroke rabera gwake gosonyoro kwanyoro mechando geto monge bono gombuya go take action ikwarorire ebimanyere bindi byonse byoborire bwa sukari alafu ayebye ko monyene otakere bogori getambokero ocho batisa kitari kurukunga Nuga Best ega somo chibo songo Nuga Best ngo bamutoka somo chibo songo asa magacha kurukunga Ouru Towers lirongo lya kabere second floor Kenya Women Agency alafu first floor second floor no kobanyora nandi natie ko gotebya nyagitari teyo nande kurukunga Nuga Best tega barabona ende igorali second floor ne baire teli bagari nene mono gwetani tobaso koirwa sakarumu getaga keigo magungainu ngabu Nuga Best anega gwachirorro raboko chokaranse otegerere oereswe alafu okoreki aibe kompanyena oire ege tambukiro kando chitega chigenda tokomnya kache SMS changu ngo somande ase bali amwabo rabodi che SMS nako namba yesimi ya studio yeito ya Getembe television ngotumira namba ekorukuna 0726 44 73 67 0726 44 7367 bakondo ke moyo namba 10 na kianda naonda so morobeli yoko kurane koruga na nongo sande mo inare sense me radio alafu kini bona go ikatora ara manya to nyoro bo semio buyake ngima amangana ya iga niga wochira bo sapi paka bwa sore ayobye ko manya no bogori getambo keruga yaya muna bona motegere naro otomese mesi watanga ki ko 2018 na babwa to mochando ngwikare babwa chinga kichikara chimika omunyagitari turufenda ngo koira neriare abana nane buli no musubiri bwo to SMS ya korende kiramba chia Nuga Best nigo chire 0700 260 518 namba ya Nuga Best nigo 0700 260 518 ya kabere nigo 07 84 95 57 17 ngirorere 0784 95
5717. Now katukonya ukwana tokonya kogenda ngora ine munyagitari Trufena Bosibori bono toikire ase atuamanyire igoro y'uburiro bw'esukari ebimanyererio ogosiereri ngakero montai asiereri ngakie atuakigera osengenkikira madara kiara makorekanire teto chasenya gitari ya Nuga Best na Kinuga Best ekubwani oburiro bw'esukari karibu oraliambia mwana seli swali elirigia abantu baito isiko gali mbaro bakunya kwibuli na abere no muchando bw'esukari na hitananire kinyagitari yao wao na achira ali na alia tindanya obugweni ninyore Nuga Best ntate ko bakikishera nga umugako yo monaro chitaso obugweni bwaito ewikeria obwato muchando bw'esukari konyoro elire pyo bukiro bwaya bwerete pe okay nguruta bwati nonye igotwa mugwene ti muchando oyo wow muchando bw'esukari abwate konyora maisa atarenge korora ongere korora chindengali yes ekera tumeko obugweni bwaito bono mbuyale nkororare buyamba kakagana ni machine boya konya kwewena libono ale sambamba aso obugweni bwaito bwa Nuga Best balimu asiriri ogosemeria ase maroba ya bono nko bareterande ogosemeria ngoshugulikira toro omonto obwato muchando yo bw'esukari baka otwara obokora liboro obuya elinde bwegendera linegasi yaye ase nginjo aso obugweni bwaito bwa Nuga Best ntobwate chimashini cheito chobugwenia inchiro wasaraniri na marioga wao yobugwenya nano Diamond Tomanium okay ikiwemo elio lya tomaraini liriri kobo kikimo kende gyonsi kelikiararire aso mubere ikiwemo roima wow norugo liri na mangana yesukari bonekero monta achire aso obugweni bwaito bwa Nuga Best nkorale machine ekoroku N5 yene machine ekorainisha omogongo konyororo omogongo no emeki eruete korwa ikagenda gochia sebimo byaito byomubere yes emeki no eruete korwa omogongo ikagenda gochia soroima gochia sebimo ao byaito byaime yes bonekero omogongo machine ya korengana niri getekia okyo mogongo emeki eli yachiete gochia soroima yarambuka buya ya irobo kore liboro buya gochia soroima oroima rori konyora rwararire rwangya gotabubuka rwangya gwekorere gasi ya buya rwangya korusia insulin buya rwangya korengana ni esukari bono engenjeri esukari yao yarenge kogenda igore esukari yao yana tunomo watwara obokoreri boro buya okay ande tubwate machine ende korokwa 8020 yes eye ne machine yenguru sana iliberera tokoroka fa infrared heat machine yekera kwa ararire igoro yes yabekire liberera liriyo bugweni ko chiaso mubere ngo chiore kwa igamora ekero kwa igamoire gose kwa endacha ndo gose kwa endacha kubwa bono bochabu boli bwarenga sa manyinga awe esukari eri yarenge nyinga sa manyinga awo na boko igamora na boko endacha ndo na boko endacha kubwa bochabu boli banyara ko babogosoka ekero liberere lyo bugweni lyasoire ngo chirire libokyo imaro likonyora rwararire okay oro imoro nandero ngeko boka ronge gwekorere gasi yerengia ase ngenjo ekero kwararire machine ye yeti 20 yabekire liberera lyo bugweni nkobekere mbengia inkobekera madini ya maya amanyinga ngotarara masafi bono roimaro liwa konyora rwararire rwanyora minerals siendagererie ngia oroima rwao rwangya gwekorere gasi ya buya omochando lyo kwabwate bw'esukari yao yarenge kogenda igoro oroima rwao rono rwaboka rwangya gwekorere gasi ya buya esukari yao yacha tunomo okay ntobwate lyo lindiria nano Diamond Tomanium line lyo ligiya sana ekero kunywe lyo geli ni gorire ne chinguru lyo kobokyo roima rwao rikonyora rwararire roboke ronge gwekorere gasi ya buya elyo ya nano Diamond Tomanium nkobekalire minerals oroima rwao gotoro bokorere borobia egento kende lyo ya nano Diamond Tomanium nkosabusirira amanyinga lyakini obunyamasi bwao okay ngonyora lekero gwato mochando bw'esukari immunity yao
gose obunyamasi bwao nkwire na bole inse kwarege akwa botali na nguru bona kero kunyuira ora nano Diamond Tomanium obunyamasi bwao bogukina kwaba chinguru engenje liko nyara kwaregeire chinguru chikwererete gwatwara chinguru kwang'ea gwekorere gasi yao ya kera rituko ekero kwanyurire ora nano Diamond Tomanium ni wali gokonya omubero esukari yao era na tunomo engenje likware koranga engenje limubero obumete pa engenje likware nge kwaro sete chinguru chikwererete omubero onge agutwara bokora liboro buya engenje likware gutwara amagandi ayuera pi engenje likonyora chinguru chiakwarere tari gakore gasi yao yakera rituko kwere nande kwa bachinguru kwang'ea gwekorera egasi yao yakera rituko kwang'ea go support na inde family yao kama kawaida. Yes. Wow, that's nice. Amangana maya kapisa amangana abwate bosemi bwo igoro ekengima. Niko tori no munyagitari turfena possible kurwa senyagitari ya Nuga Best. Kwanda rero igoro yoburuire gwesukari twa manyire nga inki koleto busukari na ende ekaragwa atigire ko shukurikira mangana sukari yenga imbokonkira ndora nyara konyoro obonene abo igo twachire bya sebunya gwa tubwatia twachire tutaka twaikeire nyagitari ya Nuga Best na kiye konyara gukora kinege nyara kubwenya wetera asini machine kiabo abo igo nchira bwenerete gukora erinde onyara gwekonya na kubwena ayebye ko banyana kana kwa bwene na ende tabia oyo mino ile munyagitari ndo chinga ide kanchiringi ya story lakini mabori ya berata tuigana roro kaiga na ki omunta kuyarigani karo magani pi na ki kuyarigani gochicha ase nyagitari ya Nuga Best konyoro bubweni bwa Nuga Best na ende gatia marwira nda mange ayemo goshukirari kero monta kuyarigani gocha sobo bweni bwaito bwa Nuga Best. Yes. Ekera achira aikira sobo bweni bwaito ushauri mbosa kwebu ntoli kubuli consultation fee nonye okororo munyagitari itwa monene elinda kwa magwaida mbosa toli kurubese chinde chionsi igento kende nkobugoli ole chiri wisa nemo na 500 6500 asa chibesa chiri wisa nemo na 500 obe kwase machine yobubweni ekolingolia roro mochando obwesukari mochando obuborere bondo bonsi oburo asomobero mbirengo ki omochando yochire elinde wewe amaliogana no Diamond Tomanium muchikwegenda lyobubweni asenka elinde nandonyore obubweni boikeranete ase litukelio egento kende nkobogoliore ebitamba bibere bimansai bibere bimansai ose ebikoi ekemo gyokware machine ora senginje yobo chenu ne kende gyokwebisia nkonyorora abantu ngurate bali naki bone bitamba ne byaki ya ebitamba ekemo iwo kwara ase machine igoro asenginje chi machine ekigoro bona abantu bakorara ona abange ko batamba kiao wegokabe machine eri kwarara igoro kirigwachana keroki korororo kwamanya kwebisi ekegyo kwebisi libera liria fa infrared heat lyobo weni lisoe guchia so mubero oli koe obokora liboro buya otwara obokora liboro buya ase omubero egento kende ekero machine ya korengire yarorire ngakyo mochando ore nkoli kerole ekliniki gosenko ewole kliniki nakyo watendi bono bogweni bwaito nakero watendi bogweni obo ngochole na elifua ya mo gosemia tana according ne machine era gupima selitu kelio so kwa igura ibe ko manyana omwancho omo ligereria botambenye nditaka bisa ko tegerera goseko igua goseko tobwati wetrase television ite agatembe umunyagitari yo kurukunga Joe Chan nero chageti obugweni oboiga asenseria ya South Korea agakonya ngina akonyera abantu bekenyo rugia sobo ngina akamotenga kiko ankonyiriga naye bono rosiri oberiga okonya abantu ensengima egero omonene Nyasaye agendre kugosesenia naboigo ekero bono boikaga mwaka 2000 na ngapi na 2 nyatinde bamuna konyanga n'abanyagitari bagotobundisa na intuga gwa twekere gusiga iga gwetera ase nyagitari ya Nuga Best onye tima itiko senyi kwa ikerete oikamererwa no kukuba bakora gwetera chi machine kirosiri na Mario garia anano Diamond Tomanium
ono ogoncha kware gitamba naende kwamanya kwebisi kende machine yego rero bono liberaliria ria so mubere imasoro mubere imeria manya kurusia marwiro si pipaka kwa bwene boriro tamanye oburiro bakora no bwesukari kumbe no bwato buriro bonde naende bamanyinga wakayoro koso buriro bwankoro koso kende byosi yego sibiteriko bagwa so batari tukeriga aria batari kera rituko tukabare ebenji mapire bentukoki ngotoka bare guchakira eke mambe chinsa 11 pake nsemo ya maragoba aiga somo chibusongo asama agacha kurukunga Uhuru Tower sirirongo ria kabere kusobakire simi na itakuwa bora zaidi kachena mbe yesimi anda kemambi abona nyanenge nambe yago konyire 0700 260 518 0700 518 wose 0784 95 57 17 wose nakonya kumanyora se enchireria ye website yabere www.nugabestke.com okay www.nugabestke.com aino kunyara kumanyora timati tigo semo nyagitari sibori nimba tuwete chitekanke kwa gatukuri ine nabwemire nabwete buri sukari nabwatike machika ya bwante abiri narure chibesa nini bwete ngende ne mashini ngocha muri mwatona libero kose moko koto kokora na gatinetiko no nali muntu urakaneti mashini eyo bweni bwa Nuga Best yes. asenginje gotume kuna abantu abange tali murwirwe ko gotumeka okay oyo uri buyango tumekale kwitanga na amarwaire nuri urware tenera ngo tumekale ugwena amarwaire ayarenga so mubiri ige machine yenega ne iri yatoka asenga oyo uri buyo tumeka kwitanga na amarwaire nuri urware to tumeka ugwena asenginjo nige ko tumeka na abantu bonse okay yes wow thank you so much ngomwe gwetenga nabo kara kwa bwandire machine yenyo ko nyeraneti kambango nabanyagitari ba Nuga Best erinde barabo bakabanyene mugambe mwekera mwigwananire omuri machine yi oyo nkaga ari asingencho kwegendererio bogwenya nabo ibo oywetenga no muntu uri buyana bakanya gutumike machine ya singencho gwetwanga na marwere ao aria aikire gosa achire achinga kechiga moto bwata marwere amanga Eka chana ndo zinga chiari timetuse no bwate ngana yo mwelio iswali ndile ya bole tiunga tabangu liyo nelinale thank you yeah na keko era na tava ke tingo siekere kende sikukuranje karibu sana banyagitari iswali ndile ya bole tiuna boko lirolera yes iswali ya bole na abolia tiango dararigeria SMS iga line alikota banga good evening doctor I am James Nyariki from Nyamira County Osamaro Church location Vigege sub location Nyavi Chuki village. Kindly I'm asking whether you have heat treatment because I have that problem since 2018. Asobo weni waito ngo shugulikira tora marwaire bo onsi. Yes. Taiki getambo keronjo asobo weni onyorobo weni boikeranete. Okay. So for more information ake number yes 0700 260 518 was 07 84 955 717 asenchira erengi ya ekengima ekero cyo gitaka cyane nchiringi yagaiga mwanchomo omo igeria ogetembe television awe mwanchomo motegereri ngana yawe mwerio munyagitari turfena aseri ale moralimbuya yes ndata ya bategereri bagetembe naba ligereria bagetembe TV and radio mbuya mona sobo tegereri bwaino bona sobo gweni bwaito bwa Nuga Best ngo shugulikira tora marwaire onsi na bora tebe ngaki yaya mbakwane tiburwaire bwane ngo shugulikira tora marwaire onsi tukorukanga chronic diseases amarwaire ali abantu babekire inse ya mariogo tiago chandeka no burwaire bwao abusiko tekige tambukero injo asobo gweni bwaito onyoro bugweni boikeranete ngo togotoka sama gacho Uhuru Towers irongo ni olire ria kabere to ngainwo irwa ngao asobo gweni bwaito enamba yesimi ora tonyore na reyere 07 00 260 518 07 00 260 518 enamba neni gere 07 84 95 57 07 84 95 57 17
nobo gweni bwaito otokuigora amatu konsipi Oya. koru Jumapili mpaka Jumapili koru Jumatatu mpaka Jumatatu tokuigora guchakera saa 11 ya mambia mpaka saa 12 ya maroba ikiguma mpaka chiolday no torobo gweni karibu manyaro gweni bwikeranete musangene na aronte binga mukwani kurwa se television ya goro kunga Cosmas amona Beatrice korisamba chirichia bo mataraiti agota banero mwenge pi ria iti bos pia sobo amesemeria ya TX ni garenge VJ Atson alafu maile kamera hii ni garenge Lucas Mugakanche ngoro kwa MC Fast bono mutangi Florence bona alia moja namba 10 na kianda tubasa kuneleke meneno kya Getembe Television kunananda aso nsema yeredia 102.7 egera nkole toro morobeli kipindi chalala kwa mkono wa buriani morobeli kurukunga ekurira mpaka yetuanga tokuneke meneno amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo jobo songo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nirietari ane igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2022 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngote abangonde bwensi ura toke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaje senya getari anu ga besti erinde mo konje munanji gwete nga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono